Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r hwyrol weddi Eglwys Dewi Sant yr ail sil yn hymor y Pasg. Ser y bore'n dyrfan lan, ail gyfodwch nefol gan, trwy'r holl fydoedd, boed ar gliw, floedd gorfoledd, meibion diw. Ser y bore'n dyrfan lan, ail gyfodwch nefol gan, trwy'r holl fydoedd, boed ar gliw, floedd gorfoledd, meibion diw. Newydd dabloedd fyd gorneb, oddodd Iesu Grist o'r beb. Newydd amell cenedeb, trwy holl fydoedd tairnas nef. Gyda'r glan angylaidd gor, boed ein mawl i'r nefolior, canwn i bob calon dris, fuddugoliaeth Iesu Grist. Colin angau gwyn i diw, yn dychrynu dynol ryw, niwn ar bef gan harfyn drist, wir ddilynwyr Iesu Grist. Ser y bore'n dyrfan lan, ail ddyrchefwch nefol gan, trwy'r holl fydoedd, boed ar gliw, floedd gorfoledd, meibion diw. Yr arglwydd a gyfododd yn wir, Alleluia. Bendigedig fyddo Diw a thad ein harglwydd Iesu Grist, o'i fawr drigaredd, fe barodd ef ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist, o ddiwrth y meirw. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Diw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd a'r Diw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros yma'n hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab ar ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd ag orau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y boliant. Dyw brosiau'n canorffwyo, arglwydd braserau'n camorf, gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Molwch yr arglwydd, molianus fyddo enw'r arglwydd.
dy wirionedd ac yn dy gyfiawnder, ac na ddos I farn a phwas, oherwydd ni chyfiawnhau'r nebyw yn dy olwg di. Canys y gelyn a erlidio fy enaid, curodd fy enaid I lawr, gwnaeth I mi drigo mewn tywyllwch, fel y rhai a fi feirw ers ystalwm, yna pallodd ysbryd o'n mewn, ac ysynodd yng nghalon ynof. Cofiais y dyddiau gynt, myfyriais ar dy holl waith, ac yng ngweithredoedd dy ddwylo myfyriaf, rhedais fy nwylo atat, fy enaid fel tir sychedig sydd yn hiraethu amdanat. O arglwydd gwrando fi yn ebrwydd, pallo fy ysbryd, na chuddiad y wyneb o fi wrthyf, rhag fy mod yn gyffelub i'r rhai a fi sgynnant i'r pwll. Par I mi glywed y drigarogrwydd y bore, oherwydd yno ti a gobeithiaf. Par I mi wybod y ffordd yr hodwydd, o blegid ata ti ydy'r chafaf dy enaid. Gwared fi o fi wrth fy ngelynion o arglwydd, gyda thi yr ymgyddiais. Disgi mi wneithir ddewallus di, canys ti yw fy niw, tywysed y ysbryd daionus fi di'r uniondeb. Byw hafi o arglwydd mwyn dy enw, dwg fy naid allan o mwyn dy gyfiawnder. Cogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan, megis yr oedd yn y dechrau, a mae'r awrdon ac y bydd yn wastad, yn oes, oes, oes. Darlith gyntaf o'r 6 bennod ar 20 o lyfr y proffwyd Eseia. Yn y dydd hwnnw, cenir y gan hon yng ngwlad Juda. Y mae gennym ddinas gadarn. Y mae'n gosod iachawdwriaeth yn furiau a cheirau iddi. Agorwch y pyrth i'r genedl gyfiawn ddod I mewn, y genedl sy'n cadw'r ffydd. Yr wyt yn cadw mewn heddwch perffaith y sawl sydd ei feddylfryd arnat, am ei fod yn ymddiried anot. Ymddiriedwch yn yr arglwydd o hyd, canys craig dragwyddol yw'r arglwydd ddew. Y mae'n tynnu I lawr breswylwyr yr uchelder a'r ddinas ddarchafedig, fe'i gwna'n wastad, yn gwastad ar llawr a'i bwrw'r llwch. Fe'i sethrir dan traed yr rhai trienus a than sang y rhai tlawd. Y mae'r llwybr yn wastad i'r rhai cyfiawn, gwneud ffordd y cyfiawn yn llyfn. Edrychwn innau at y tŷ o arglwydd am lwybr dyfarnedigaethau. Dy enw di athgoffa di yw ein dyhead dofn. Dy syfab di am holl galon drwy'r nos a cheisiaf di'n dair gyda'r wawr, oherwydd pan fydd dyfarnedigaethau yn y wlad, bydd trigolion byd yn dysgu cyfiawnder. Yma terfyn y llith gyntaf.
blygu dwele o hyn allan, yr holl genedlaethau am geilwan wyn y fydedig, canys ar hwn sefalluog am naif i mi fawref, a sanctau fyw a'i enwef. A'i drygaref sy'n fan oes oesoedd, ar yr rhai a'i hofnaef. Ebe a fangosof nerfau fraich, ebe a wasgarof yr ai balchau calon, ebe a dyna fi lawr y cedir na'i heistefau, ac afar chafof yr ai selraf. Ebe a lanwodd yr rhai newynog a pheffau da, ac anfonodd y maif yr rhai golidog mewn eisiau. Ebe ac yn orthwyodd ei was Israel, gan gofio ei drygaref, mela dyweddodd wrth ein tadau, Abraham a'i had ond ragawydd. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan, megis roedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, an oes, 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 amen. Darlleniad allan o'r bedwaredd bennod ar hugen o lyfr Luc, adnodau 1 i 12. Ar y dydd cyntaf o'r wythnos ar doriad gwawr, daethant at y bedd gan ddwyn y pereroglau yr oeddent wedi eu paratoi. Cawsant y maen wedi ei dreglio i ffwrdd oddi wrth y bedd, ond pan aethant i mewn, ni chawsant gorff yr arglwydd Iesu. Yna, a hwythau mewn pembleth ynglŷn â hyn, dyma ddau ddyn yn ymddangos iddynt mewn gwisgoedd llachar. Daeth ofn arnynt a phlygasant ei wynebau tu ar ddeiar. Meddai'r dynion wrthynt, pam yr ydych yn ceisio ymhlith y meirw, yr hwn sy'n fyw? Nid yw ef yma, y mae wedi ei gyfodi. Cofiwch fel y llyfarodd wrthych, tra roedd eto yng Galilea, gan ddeud ei bod yn rhaid i fab y dyn gael ei draddodi i ddwylo dynion pechadurus, a'i groeshoelio, a'r trydydd dydd atgyfodi. A daeth ei eiriau ef i'w cof. Dychwelasant o'r bedd ac adrodd yr holl bethau hyn wrth yr 11 ac wrth y lleill i gyd. Mae'r Magdalen a Joanna a mae'r mam Iago oedd y gwragedd hyn. A'r un peth a ddywedodd y gwragedd eraill hefyd oedd gyda hwy wrth yr apostolion. Ond i'w tŷ pwy, lol oedd yr hanesion hyn, ac gwrthodosant gredu'r gwragedd. Ond cododd Pedr ar rhedeg at y bedd, plygodd i edrych, ac ni welodd ddim ond y llueiniau. Ac aeth ymaith, gan ryfeddu wrth o'i hun, at yr hyn oedd wedi digwydd. Yr
Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist einig fab ef a'n harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddy heilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Crist drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Ein tad, yr hwnnwyd tan a nefoedd, sanctaidd i'r enw, deled y dair nas, gwneler dewyllus, megis yn y neb, felly ar y ddaiar hefyd. Garoi ni heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn un ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Duw glanhaen calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. Dad holl alluog a roddais deunig fab i farw dros ein pechodau, ac i atgyfodi drachefn i'n cyfiawnhau, dyroi ni gredu mor berffaith a chwbl ddiamau yn ei atgyfodiad, fel na cheryddir ein ffydd i'n amser yn dolwg di, trwy'r un Iesu Grist y bwyddo gyda thi ar ysbryd glân, bob anrhydedd a gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Oll alluog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn. Dyrwydd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boi ni, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd.
Amen. Goleau'n tywyllwch at olygwn i ti o arglwydd, ac oedd fawr drigaredd am ddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad deunig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Yng ngoleuni gwawr yr atgyfodiad, a'r gobaith a ddaw o'r bedd gwag, gadewch i ni droi at Dduw ein tad nefol mewn gweddi, yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Iesu atgyfodedig, diolchwn i ti fod daioni yn gryfach na drigioni, fod cariad yn gryfach na chysineb, fod goleuni yn gryfach na thywyllwch, fod bywyd yn gryfach na marwolaeth, a bod buddigoliaeth yn eiddo i ni drwy'r hwn sydd yn ein caru. Ac yn ystod y cyfnod hwn, gweddiwn dros undod yr eglwys, fel y gall hi dystio i fawr weithredoedd Duw, a bod yn arwydd o'r bywyd a'r gymdeithas newydd, a ddaw trwy ffydd yn yr Iesu atgyfodedig. O arglwydd Iesu Grist, a ddywedais wrth apostolion, tangnefedd y rwyf yn ei adael i chwi, fy nhangnefedd y rwyf yn ei roddi i chwi, ac edrych ar ein pechodau, ond ar ffydd deglwys, a dyroedd i'r tangnefedd ar undod hwnnw sy'n unol a ddewyllus di, hwn sy'n byw ac yn teyrnasu gyda'r tad yr ysbryd glân, yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. Gweddiwn heno dros y teulu brenhinol yn ei galar, a'r farwolaeth y tywysog Philip, gan ddiolch am ei wasanaeth ffyddlon a chyson i'r goron ac i'r genedl a'r gymanwlad am dros 70 Dduw ein bywydau, cofiwn gardyfron y tywysog Philip, am ei ymlyniad wrth y letswydd am dros 70 am ei waith gyda phobl ifanc a'i gefnogaeth ohonynt fel seilydd gwobr dig Caerhedyn, ac am fod yn gefn ac yn gymorth i'r frenhines yn ei gwaith a'i dyletswyddau cyhoeddus. Gofynnwn i ti fod gyda phawb sy'n galaru y diwrnod hwn, yn enwedig y frenhines a'r teulu brenhinol, boed iddynt ymdeimlo a chysur dy gariad, a chael ei cyfnerthu a neges gobaith y Pasg, drwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Parhawn i weddio dros heddwch yn ein byd, gweddiwn yn arbennig dros ogledd Iwerddon a'r gwrthdaro yno, gweddiwn dros y sefyllfaoedd yn Myanmar a Syria, a rhannau eraill o'r byd lle mae rhyfel o gwrthdaro yn cael cymaint o effaith ar y fywydau beunyddiol cynifer. O Dduw byw, Duw'r holl ddaear, disgynned ysbryd dy fab Iesu Grist, iach ein cylonau clwyfedig, dyro heddwch yn lle gwrthdaro, dyro gariad yn lle dialedd, adeilada obaith lle mae ofn yn teyrnasu, sefydla ymddiriedais ar draws ein rhaniadau, gad i oleuni gwirionedd chwalu'r cysgodion ac i wawr cyfiawnder a tudio casineb i achub bywydau, i adfer cenhedloedd y byd, ac i bawb adnabod cariad Duw mewn llawenydd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wrth i ni ystyried y greadigaeth rhyfeddol hon yr ydym yn rhan ohoni, ac am yr hyn oll yr ydym yn cymryd mor gyniataol, gweddiwn y byddwn innau yn troedio'n ysgafn ar y ddaear hon, a dysgu rhannu adnoddau prin a gwerthfawr byd yn deg, yng ngeiriau gweddi sy'n dyddio o'r 10fed ganrif, o llalluog Dduw,
Yr wyt yn ein dysgu trwy ein rheswm fod holl gyfoeth y byd wedi ei wneud gennyt ti ar gyfer defnydd cyffredinol, a thrwy natur nad yw'r cyfoeth hwnnw'n berchen un person yn fwy nag un arall. Arwain ni, fe weddiwn, mewn I fuddod I thewyllus, I sicrhau fod pob peth i'w ddefnyddio I wasanaethu'r holl bobl, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A chyda gwyliau'r Pasg yn dirwen I ben a thymor newydd ar fi'n cychwyn. Gweddiwn dros ysgolion, colegau a phrifysgolion y ddinas hon, wrth iddynt gychwyn ar dymor newydd, a hynny o dan yr amgylchiadau heriol sydd ohoni. Caniata hith fendith o arglwydd, orffwys ar bawb sy'n gweithio myd addysg, disgwy geisio'r gwirionedd, a galluoga hwy i'w gael, ond gad iddynt wrth gynyddu mewn gwybodaeth o bethau deiarol, dyfu mewn gwybodaeth ohono ti, yr hwn o'i adnabod i'w bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O ddiw'r tragwyddol, noddfa chymorth dy holl blant, yn ein gwendid ti yw ein cryfder, yn ein tywyllwch ti yw ein goleini, yn ein tristwch ti yw ein cysur a'n tangnefedd. Ni fedrwn gyfrif dy fendithion, ni fedrwn ddatgan dy gariad. Bendithiwn di am dy holl ddaioni, bydded I ni fyw yn dy bresenoldeb am byth, a chari'r hyn yr wyt ti'n ei garu, a thwasanaethu di a gwasanaeth ein bywyd beunyddiol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Ysbeilio fyffern fawr ei grym a ryddion a dimninau. Gorchfygodd Iesu ar brynhawn y ddraigaeth llawn gan y llwynion a'i waith ar rodde sy'n glanhau a'n canau ni'n ein wynion. O dewch angylion, pam na ddewch yn y llawen trewch eich tanau, a boed I sain calfaria frynnau lenyn eich telanau. Adseinied grymus anthem y gref o'r ganau'r nef o goned, I enw'r Duw dod yn y dyn, pob gawn yn un henaned. Ond yw ti pwy, lol oedd rhanesion hyn, ag wrth o dasant gyredi'r gwragedd. Ond cododd Pedr a rhedeg at y bedd, plygodd I edrych, ac ni welodd ddim ond y llieiniau, ac aeth ymaith, gan ryfeddu wrtho'i hun at yr hyn oedd wedi digwydd. Yr unfed adnod ar 10 i'r 12fed adnod o'r 4 bennod ar 20 o'r Efengil yn ôl Sant Luc. Bore Sul y Pasg fe wnes I sôn am ofn ac arswyd y gwragedd wrth iddynt ddod o hyd i'r bedd gwag. Nos Sul diwethaf fe wnes I sôn am Alar y ddau ddisgybl ar ei ffordd I Emais, ac y bore yma fe wnes I sôn am amheuaeth Tomos.
Tro ar ôl tro wrth i ni edrych ar y rhanesion am yr atgyfodiad yn y 4 Efengyl, yr un yw'r geiriau sy'n ymddangos ym mhob un i ddisgrifio teimladau'r disgyblion. Ofn, arswyd, pembleth, digylondid, colled a galar. Y gwir yw, doedd neb o blith y gwragedd na chwaith y disgyblion yn deall beth ar wyneb y ddeiar oedd wedi digwydd i Iesu. Roeddent i gyd, heb eithriad, yn hollol ar goll. Lol oedd hanesion y gwragedd i'r disgyblion wrth i'r gwragedd ei hunain ceisio rhoi llais a geiriau i'w profiadau ar fore'r trydydd dydd. Mae rhywbeth credadwy a naturiol iawn ynglyn ag ymateb y disgyblion i'r bedd gwag. Does dim dwywaith am hynny. Ac mae'n bwysig i ni sylwi nad yw'r efengylau chwaith yn ceisio cuddio neu anwybyddu yr ansicrwydd, yr ofn a'r amheuaeth yr oedd y disgyblion y dynion a'r gwragedd yn ei teimlo y diwrnod hwnnw. Roedd yr holl beth ydy hwnt i'w profiad ac i'r angylion ei atgoffa o eiriau Iesu, rhaid i fab y dyn gael ei draddodi ddwylo pechaduriaid a'i groeshoelio a'r trydydd dydd atgyfodi. Doedd hyn ddim yn ddigon i dywelu ei hofnau neu amheuon. A dyma'r peth am yr atgyfodiad. Mae'n ein gadael ni gyd i deimlo chydig yn ansicr o beth i gredu. Oherwydd mae'r atgyfodiad yn ddoi hun yn hysgwyd ein deall o'r deddfau naturiol sy'n rheoli'r bydysawd. Mae'r atgyfodiad yn gofyn i ni edrych ar rym sy'n uwch na natur ein hun. Mae'r atgyfodiad yn gofyn i ni ystyried fod yna fwy i'r byd hwn ag y gallwn ni am gyffred ag ef. A dydy hynny ddim yn hawdd. Mae'r atgyfodiad yn gofyn i ni weld ôl law Duw ar waith yn hanes y ddynoliaeth, oherwydd dim ond Duw a Duw yn unig, creawdwr pob peth, a all codi'r meirw'n fyw. A sylwch chi ar eiriau'r dynion wrth y gwragedd. Nid yw ef yma, y mae wedi ei gyfodi. Nid Iesu oedd wedi cyfodi ei hun, na. Roedd wedi ei gyfodi. Grym tu hwnt iddo ei hun oedd wedi ei gyfodi. Oedd wedi ei godi o'r meirw yn fyw. Gweithred o eiddo Duw yw'r atgyfodiad. Nid gweithred o eiddo dyn. Ac efallai dyna pam yr ydym fel y disgyblion cyntaf. A dyn ni mewn cwmni da felly yn gallu cael trafferth gyda'r atgyfodiad. A'r atgyfodiad yn troi'n fwy o dramgwydd i'n ffydd na'r groes ei hun. Sa'n credu bydde unrhyw un yn ame fod Iesu wedi marw ar groes. Nid Iesu oedd y cyntaf i gael ei groeshoelio ac nid Iesu oedd y diwethaf chwaith. Roedd y groes, mor erchyll ac ofnadwy, yn olygfa ddigon cyffredin yn yr ymrodraeth Rhufeinig. Ac mae'n anodd i ni heddiw gredu bod dyn yn gallu bod mor greulon i'w gyddyn trwy groeshoelio dyn arall, eto fe wyddom yn rhy dda, oherwydd y mae hanes yn ein dangos ac mae'r newyddion yn ein atgoffa'n feunyddiol am yr elfen greulon a dridrigaredd sy'n perthyn i'r natur ddynol. Does gan bobl ddim problem mewn credu bod Iesu wedi marw ar groes bren, oherwydd gweithred dyn ydoedd. Dyn oedd wedi groeshoelio Iesu ar groes, ac fe allwn ni gredu hynny'n iawn. Ond am yr atgyfodiad, dyma rhywbeth gwahanol iawn, oherwydd nid dyn oedd yr waith yma, ond Duw. Efallai da i ni gofio geiriau Iesu ei hun, a mae'r hyn sy'n amosibl gyda dynion yn bosibl gyda Duw. Nid yw'r atgyfodiad yn gofyn i ni fod yn anwyddonol neu'n afresymegol, na chwaith ansynhwyrol trwy osod o'r neilltu bob peth a wyddom am y byd mwyn i ni gredu'r atgyfodiad. Na, mae'r atgyfodiad yn gofyn i ni osod ein ffydd yng ngallu Duw, yng ngallu y creawdwr, yng ngallu tad ein harglwydd Iesu Grist, yng ngallu'r un a gyfododd Iesu o'r bedd ar fore'r trydydd dydd. Ond dydy hynny ddim yn hawdd bob tro, oherwydd mae'n golygu ein bod yn ymddiried mewn grym sydd y tu hwnt i'n deall a'n rheolaeth ni.
Ni'n hoffi rheoli pethau, ond mae'r atgyfodiad yn dangos i ni does dim modd i ni rheoli Duw, na'i geithiwo hyd yn oed yn y bedd. Duw ac nid dyn, nid ni sy'n cael y gair olaf. Ac mae hyn yn codi dychryn arnom. Ystyriwch geiriau'r proffwyd Eseia o'r llith gyntaf heno. A mae'n tynnu lawr breswylwyr yr uchelder a'r ddinas ddyrchafedig, fe gwna'n wastad, yn gydwastad ar llawr a'i bwrw i'r llwch. Mor fawr, mor gadarn, mor sicr i'w meddwl y ddynoliaeth ohono ei hun, eto Duw sydd ar gair olaf. Nid creulondeb y groes, nid anghyfiawnder dyn a'i gysineb, oherwydd ceisiaf dyn dair gyda'r wawr, a bydd trigolion byd yn dysgu cyfiawnder, medde'r proffwyd Eseia wrthym. Ond ble i ddechrau? Sut yn ni'n symud o'r lol gwegi oedd rhanesion hyn i weld y bedd gwag mewn goleuni newydd? Ac yma fe ddaw Pedr i'n cynorthwyo. Gweithaf holl ffeleddau, roedd gan Pedr un rhinwedd fawr o'i blaid, yr oedd yn chwilfrydig. Pan oedd gweddill y disgyblion yn gwrthod credu y gwragedd, Pedr a Phedr yn unig, a gododd ac a aeth i'r bedd. Dydw i ddim am un funed yn awgrymu bod Pedr wedi credu geiriau'r gwragedd, yn fwy na'r gweddill. Os byddai wedi ei credu, ni fyddai wedi trafferthu fynd at y bedd o gwbl. Byddai'n rhy brysur yn gorfoleddu yn y newyddion da a cheisio argyhoeddi gweddill o'r disgyblion. Y mae wedi ei gyfodi. Chwilfrydedd oedd wedi peri Pedr godi ar rhedeg at y bedd, a'i chwilfrydedd i weld y bedd drosto ei hun. I weld a oedd unrhyw wirionedd yn perthyn i eiriau'r gwragedd. Dechreuodd ei siwrne ffydd i ddod o hyd i'r Iesu atgyfodedig yn gyntaf oll, oherwydd ei chwilfrydedd, a'i awydd i wybod beth a ddigwyddodd. Pan cyrhaeddodd y bedd, plygodd i edrych, ac yn wahanol i'r gwragedd, ni welodd Pedr ddau ddyn mewn dillad llachar, ni glywodd lais o'r neb, ni welodd dim goriwch naturiol a llai awgrymu iddo fod y dwyfol wedi bod ar waith yn y fan hon. Na, yr unig beth a welodd oedd y llieiniau oedd gynt wedi ymdoi corff Iesu yn gorwedd yno yn y bedd. Nid yw'r efengylydd yn dweud dim wrthym am arwyddocad y llieiniau, ond awgrymu ei bod Iesu bellach yn rhydd o'i fedd wisg. Roedd yn rhydd o'i geithiwed yn y bedd. Ac eto, mae'n bwysig i ni nodi. Mae nid credu a wnaeth Pedr wrth weld y bedd yn wag, ond rhyfeddu. Ac ai dyma le mae ffydd yn dechrau. Mae'n dechrau gyda chwilfrydedd a rhyfeddod. Oherwydd mae rhyfeddu yn golygu cael ein synnu ar yr ochr orau gan rhywbeth sydd y tu hwnt i'n deall, sy'n gwneud i ni sefyll yn stond, yn adlu'n ddwfn ac ymgolli yn y profiad a'r eiliad hwnnw. Ac ai rhyfeddod yw dechreuad ffydd. Beth a ddechreuodd fel si a lol, oherwydd ei chwilfrydedd, a'i barodrwydd i fynd at y bedd a drodd i Bedr yn rhyfeddod, wrth iddo weld drosto ei hun y bedd yn wag. Dwi'n cofio darllen am fathemategydd a ffisegydd oedd eriod wedi meddwl am Dduw yn ei fywyd. Ond y mwyaf i gyd yr oedd yn gwneud ei ymchwil i ddeddfau'r bydysawd, y mwyaf i gyd o gwestiynau oedd yn codi yn ei feddwl. Roedd ei chwilfrydedd yn ei yrru i geisio atebion i'r cwestiynau hyn, ond yn lle cael atebion, daeth o hyd i fwy a mwy o gwestiynau, a sylweddolodd cyn lleied yr oedd yn deall am y bydysawd. A'r unig beth yr oedd yn gallu gwneud oedd rhyfeddu, ac yn ei rhyfeddod, fe welodd am y tro cyntaf yn ei fywyd o law Duw ar waith. Yn y diwedd gafodd ei ordeinio i'w weinidogaeth a gweithiodd am weddill ei oes fel ffeirad a gwyddonydd, yn pontio'r ddau fyd, a beth oedd yn ei gynnal yn y ddwy alwedigaeth holl bwysig hyn, ond ei chwilfrydedd a'i rhyfeddod. Yn ei chwilfrydedd a'i rhyfeddu,
y daeth Pedr un cam yn nes i'w ffydd yn yr Iesu atgyfodedig. Ac i ninnau yma heno, y mae Pedr yn esiampl i ni o bwysigrwydd chwilfrydedd a rhyfeddod, fel y gallwn ninnau hefyd, ddyfnhau ein ffydd yn yr Iesu croeshoeliedig, a phrofi grym ei fywyd atgyfodedig, ar waith yn o'm ni ac yn ei eglwys. Amen. Iachawdwr mawr y byd, mae arnaf rwymau gan mol pe byddai pawb yn fyd. Mae medru cydymdaim o agwaelef llwch y llawr, a chari heb gymnewid i dragwy foldeb mawr. Tragwy folglod i'r cafiawn me farw dros fy mlaen, me atgafod o fael waith o'r peddi'n cafiawn haen, ar orsef ei drigarem mae'n dadlau yn y neb, ei fywyd a'i farwolaeth an feidrol yn fy neb. Llywyrched Crist, hael cyfiawnder arnoch, a chwalu'r tywyllwch o'ch blaen, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, a fôn eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen. Iachawdwr mawr y byd, mae arnaf rwymau gan mol pe byddai pawb yn fyd. Mae medru cydymdaim o agwaelef llwch y llawr, a chari heb gymnewid i dragwy foldeb mawr. Tragwy folglod
ei drigaren mae'n dadlau yna ne. Ei fywyd ei farwolaeth anfeiliaid